Nyob zoo nawb, hnub no tuaj mus dib qaib no tiam sis mas hnov qua xwb, dib nws tsis tuaj lawm. Tuaj mus lawm puag nram ntug dej. Tus ntug dej no yog tus ntug dej liab na. No ib ceg me xwb, ceg loj nyob rau puag nram no lawm. Ntim lub roob puag nram no. Lus Nyab Laj tias tus xoo no xoo dag, ntsuab xiab xwb. Hnub no tshav kub kub cawg ces qaib tsis qua kiag li. Tsis paub xyov tias nyob thaj twg lawm. Tag kis no hnov ib tug qua qua tiam sis mas mus txog nws ho tsis tuaj. Tsis tau tus ntawd, khuv xim tshaj plaws. Qhov no qhov chaw cuab qaib qus no ces yog ncuav ib lub qub zog xwb na. Lub qub zog no lawv muab khiav mus nyob rau sab ntug dej sab tid lawm, vim yog lub xya yim cuaj hli ntawd los nag loj loj cuag li ces lub zos no nws nqis ib theem av no na, yog yuav tu tau pob no, lawv thiaj li nyob tsis tau lub zos no, lawv thiaj li khiav mus nyob rau sab ntug dej sab tid na. Lub zos no lawv tseg tau li tsib xyoo los rau xyoo no lawv tsis nyob lawm ces nroj los twb luaj li no lawm. Tej kev tsheb no los tsis luaj li ces nroj twb fab hnyo li no. No, tej zos no tej tsev no lawv muab tsoo tag li lawm. Lawv tsiv tag ces tsis muaj neeg nyob thiab, yuav tu tau pob thiab ces lawv tsiv tag li lawm, nyob kiag raws ntug dej no xwb ces dej loj loj cuag li lawv tsiv tag li lawm. Tsob no yog tsob txiv taum qaub, muaj peb tsob txiv taum qaub thiab. Lub sij no tseem tab tom txi txiv cuag li, mus de ob peb lub tau noj na. Tuaj mus dim qaib na. Hnub no sab kawg kiag li, tshav ntuj kub kawg li thiab. Tsis nco qab ntim dej thiab, nqhis dej kawg. Tuaj ib hnub no tsis tau ib tug li os. Tshuav ib tug mus lawm puag pem no lawm, seb nws los saib puas laib na. Mas kuv no ces tub tub nkeeg ntseg tob li ces tsis pais lauj, nyob ntawm no tos nws xwb. Tam sim no los twb 3 moos tsaus ntuj na. Sab sab cuag li ces nyob ntawm no tos nws seb ib pliag nws los saib nws puas laib xwb lauj. Kuv ces ib tag kis tas no ces tsis tau li lauj. Hnov qua qua thiab hnov cov poj qaib tsauj tsauj xwb ces mus los tsis tuaj na. Nyob ntawm no ces lam thaij ib qhov rawv rawv ntug dej no rau nej saib ua si. Ntawm no tus ntug dej peb teb chaws Nyab Laj no ces tias tus ntug dej liab na, yog xoo dag no na. No tua tau lig zog ces qaib tsis qua li ces tsis laib lauj. Heev tag npaum no tiam sis mas qaib qus tsis kam teb kiag li. Sab tiag, hnub no ib hnub tsis ntim dej tuaj mas nqhis dej kawg li lawm. Tuaj txog tej teb chaws no mas kub tshav kawg, tsis zoo li yus teb chaws lawm. Tuaj hlo ib hnub no ces sab heev li thiab nqhis dej heev li ces los txog ntawm kwj deg no los haus dej. Muaj ib lub qhov txhawv ntawm no ces tuaj mus haus dej ntawm no. Tus kwj deg pem no, puag pem no ces nws qhuav tag lawm tiam sis mas tshuav ib lub hauv dej txhawv ntawm no. Yuav tuaj, yuav los mus haus dej lawm, haus dej tag ces yuav mus tsev lawm. Tuaj ib hnub no tsis tau ib tug li ces ua ib siab mus tsev ces tej hnub rau mam rov qab tuaj dua xwb lauj. Dej ntshiab li ntshiab xwb na. Yuav mus haus dej puag pem lub qhov txhawv no. Kov dej, kov dej rau yuav mus tsev. Los hauv qab pob zeb no los xwb. Tus dej no ces ntws lawm puag nram tus xoo dag lawm, puag nram tus dej liab. Dej loj li loj xwb, tus choj no twb khau kiag. Tag kiag ib sab li ntag.